8-ӧд да 10-ӧд автобус вежасны 6-ӧд да 12-ӧд. Выль маршрутъяс шымыртӧны ыджыдджык район. А сідзкӧ, транспорт лоӧ судзсянаджыкӧн да чинас сійӧс виччысян кадыс. Сыктывкарса олысь Нина Юрьевна висьталӧ, мый выль маршрутъясыс сылы лӧсялӧны кар шӧрсянь, кӧні сійӧ олӧ, мытшӧдтӧг позьӧ воӧдчыны и дачаӧ, и удж вылӧ. На десятке мне будет добираться. 10-ӧд автобус вылын меным лоӧ кивыв воӧдчыны аэровокзалӧдз удж вылӧ, а 8-ӧднас лоӧ кивыв воӧдчыны Читӧдз, сы вӧсна мый 46-ӧдыс ветлӧдлӧ шоча. Но транспорт реформакӧд абу сӧгласӧсь унаӧн. Сӧмын Сыктывкарлӧн ВКонтакте котырысь позьӧ аддзыны уна скӧр гижӧд. Кызвыннас корӧны кольны важся маршрутъяс, но эмӧсь вӧзйӧмъяс, мый серти найӧс позьӧ вежны. Пятёрочку сняли. Витӧд маршрутсӧ киритісны, а сійӧс позис нуӧдны Колхознӧй, Советскӧй да Коммунистическӧй уличьясті. Сідз позис ӧтлаавны автовокзал да аэропорт. Коми Республикаса Юралысь Владимир Уйба вежсьӧмъяс пыртӧдз тшӧктіс мэр Владимир Голдинлы тӧдмавны йӧзлысь видзӧдлассӧ. Администрацияӧн веськӧдлысьяс тшӧкыда аддзысьлӧны йӧзкӧд. Кывзӧны налысь видзӧдлассӧ, вӧзйӧмъяссӧ да на кузя пыртӧны вежсьӧмъяс. Та бӧрся кутасны нӧшта видзӧдны общественнӧй патрульын водзмӧстчысьяс. Будем разговаривать с населением, будем спрашивать. Ми кутам сёрнитны олысьяскӧд, кутам юасьны. Ми карса администрациякӧд тшӧтш дасьтім юасян лист. Сы вӧсна мый найӧ кӧсйӧны кыдз позьӧ ӧдйӧнджык лӧсьӧдны маршрутъяс. Пассажиръяслысь видзӧдлассӧ тӧд вылӧ босьтӧмӧн. Выль маршрутъяскӧд тшӧтш Сыктывкарын лоасны и выль сувтланінъяс. Выль маршрутъяслысь вежсьӧмъяс позяс видзӧдлыны нин талун Сыктывкарса администрациялӧн официальнӧй лист бокысь да сувтланінъясысь.